Olla microondas de silicona, color marrón, taupe. Uso de tapas de silicona para comidas grupales. Si eres alguien que se une a muchas comidas compartidas, estas son especialmente útiles. Debido a que forman un sello con cualquier material, puede usarlos para cubrir los platos desde su camino hacia una fiesta y desde una fiesta, o para evitar que los insectos coman alimentos mientras está fuera antes de servir. Eso parece bastante útil, y tienen diseños lindos. Lo que significa que podrían ser útiles al hornear pollo o una cazuela que necesita ser cubierta. El lugar donde estas cosas son más útiles para mi familia es en el microondas. La cocina con microondas es donde tiendo a agarrar una servilleta de papel para cubrir los alimentos, en lugar de usar un artículo reutilizable. Usamos el microondas al menos una vez al día, lo que significa que estos podrían pagarse solo en toallas de papel. Para 2 personas. Plato para el horno o microondas con semitransparente cubierta 100% de platino de silicona. Capacidad, 1 litro. Plegable y fácil de guardar. No hay necesidad de lubricación adicional. Para preparar rápidamente una comida sana y completa. Para más información en el enlace de la descripción del video. Síguenos, comparte, gracias. Aparatoscocinar.tiendadesdecasa.com